Hello friends, today we will learn table of 44. So let's start. 44 1 ja 44, 44 2 ja 88, 44 3 ja 132, 44 4 ja 176, 44 5 ja 220, 44 6 ja 264, 44 7 ja 308, 44 8 ja 352, 44 9 ja 396, 44 10 ja 440. Let's learn once again. 44 1 ja 44, 44 2 ja 88, 44 3 ja 132, 44 4 ja 176, 44 5 ja 220, 44 6 ja 264, 44 7 ja 308, 44 8 ja 352, 44 9 ja 396, 44 10 ja 440. Bye bye friends. Please like and subscribe my channel.